Ça sera le dernier temps. Ceux qui savaient les noms venaient ici à la levée des ombres, tracer des seuils aux récitants, aux paroliers du passage. Et selon sa voix, chacun y trouvait une clé pour ses légendes, ses partances. Ce creux de terre désolé parmi les landes où les roches souterraines laissaient affleurer une échine noire et sèche paraissait brûler depuis sa profondeur. Une tradition obscure faisait naître ici les foudres et les coulées d'orage, dont s'apeurait la contrée jusqu'aux montagnes bleues à peine devinées derrière l'horizon. Le lieu était désigné suivant les phases du rite comme la haute face ou le long sol, mais jamais lui-même n'était dénommé ni ne se trouvait inscrit aux cartes du passage. Or là allaient les quatre, venant des cardinaux, ceux qui savaient les noms. Maîtres des marches et des foulées, ils décantaient les pierres de leur silence, enseignant au plein vent sa grâce et ses missions. Et chaque route par eux s'en retournait vers la source, vers les sources et les gués sans mémoire, car ils étaient les taciturnes aux yeux vivants, les devineurs de lune. Ainsi franchissaient-ils les aubes, buvant sur une feuille infusée de lumière la première eau du jour. Ainsi traversaient-ils, n'obéissant pas aux lois des hommes, mais invoquant en lent égard leurs étoiles marraines, Vétiver la dérobée et Mandorle la confidente, tandis que leurs pas dessinaient dans les herbes le seul parcours, donnant forme aux figures du passage. Puis la nuit les reprenait et les gardait longtemps sur des chemins ignorés même des bêtes sombres qui lui obéissent, car la nuit était la voie l'unique pour ceux que le livre disait les sans sommeil. Alors faisait l'absence et s'effaçait le lieu où la lande s'ouvrait au pays oublié.